Okay, Leit, habe die Ehre. Das Hauptspiel haben wir abgeschlossen. Und jetzt kommen wir noch zum Add-on. Da erwarten uns noch einige Missionen. Und da starten wir gleich mal mit Rolling Thunder. Alter, wir spielen wieder die Amerikaner, oder? Kann das sein? Schaut so aus. Operation Torch. Pass auf, da muss ich jetzt allerhand erobern. Na gut. So, wie schaut's denn aus? Aha, die da hinten muss ich erobern. Ja, Mann, is ja gut. Wie schaut's denn aus? Das is alles, oder wie? Was soll das sein? Eine Zugmaschine. Die Offiziere bekämpfen. New orders? We're already moving. Das ist meine Reparatur. Ich hab nur drei Panzer schon. What are the orders? Ready for war. Orders? Ja, pass auf, Mann. Wie schaut's denn aus da hinten? I can do that. Da sitzen sie drin. Wer denn das? Die Franzosen. Mein Erdkampfflugzeug hab ich nicht. Awaiting your command. Roger. I'm on it. Mona, an die Front. Ready for war. Okay, viel schneller durch. Affirmative. Here. Roger. Aha, hier doch. Der Mann mit was. Der wird schon. Ready for action. Yes, sir. Jawohl, ausgenommen. Victory. Orders confirmed. Yes. Saddled up. Affirmative. So, hier da unten, ha? I can do that. I can do that. Ready for war. Ready. Komm, wir überrennen. Reload. Affirmative. Orders? Infantry down. Mann, wenn ich das nicht will. Haben wir gleich. Saddled up. Orders confirmed. Ich kann auch noch nicht noch. Roger that. Hallo. Da bist du. Bitte auch noch mit erinnern. Orders confirmed. Hinten macht einer kalt. Bitte. Ja, mit dir hab ich net gekämpft, oder wie? Mir wurscht. Saddled up. The game is over. Playing days are over. Ready. Roger. Ja, pass auf, das hab ich schon mal. Gibt's Verstärkung? Ich glaub, die hab ich nirgends erwarten. Pass auf, gespeichert hab ich. Verstärkung eingetroffen. Aha, was gibt's denn? Panzer, jawohl. Armor here. Der Grand Medium Tank. Taugt der was? Affirmative. Let's get to work. Orders? Sir. So, wie schon nur so. Saddled up. Let's get 'em all. Infantry down. Bumm, die werden frech. Saddled up. Absolutely. What are the orders? Affirmative. Ready for action. Wait your command. Righto. Armor here. Alter, verkehren rum, wie die Hering. Affirmative. Yes, sir. Saddled up. What are the orders? Your orders? Ready for action. Affirmative. Ja, da sind die Franzosen. Haben sie mehr geboten, oder wie? Orders confirmed. Righto. Yes, sir. Basis erobern. Wieso hab ich erobert? Bin ich gegangen. We're on it. Der macht unten Position. Dieser Depp. So, dann bin ich grad um so eine, oder? Kann ich sagen. Orders? Yes, sir. Armor here. Armor here. Saddled up. We're on it. Ja, die Buben, ja, sind die friedlich. Here. Die Buben da hinten, ich mein, die brauch ich nimmer. Ready. Where do you want it? Ready for war. Wie schaut's unten aus? Auf alle Fälle dürfte da nichts passieren, oder? Affirmative. Orders? I can do that. Pass auf, Mutter. Wie schaut's da drin aus? Where do you want it? Yes, sir. Tanking days are over. Ready for war. Von den Zug da liegen, du. Das ist der Wahnsinnige. Orders? I can do that. Aha, warte mal. Check that. Der Wellington Bomber. Der mag auch mal. Wer ist da? Armor here. Geht der zu mir? So, Mister Wellington, wie schaut's denn aus? Going home. Aber hallo. Ready for Die san sturmreif. Orders confirmed. Roger. Schlon ma zu. Yes, I can do that. What are the orders? Also, kann ich aufgeben. Immer rechtzeitig.